Naidi molo twi lwngkha paijak se. Mo hwnkhe samno, samnoni amtwlini chini Tiprasani nukhung bo. Se twi tokha, twi tokni mo twi lwng paijak. Wao bo thang nukjak tongo. Ses no siya. Ei, khuntu jiba kosa pede. Ur basa di. Ur, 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 basa di. Ba. Nin le tu. Bono bular miya hole miya kha thangni ja pala na mobile yak lekle akle thangkha. Buni himbal be bangna nungwi khana. Mai jobin lo kama kagwi thangkha. Bisi kwrwi kha, kama kaktwi kaktwi tei kisa tong sio. Naini bidi bwswk twi twi tongkha. Naidi mo wngkha Amtwlwi Duinoram Karbari parani. Ayang je, ayang school keha tongo, school side, mo kisa down level no kwlaio. Oro kwbangma chini Tiprasa rok family tongo, family tongo, borokni nok twi lwng thang tongo tabuk. Goto 2018 bo haino oro twi lwngkha thwngjak, hinkhe uchi taklaini 2024 bo watwi miya sapung hopung wama bai twi kwbang khe tor tongo. Ai ghonta khanik ni por khe mo joto lwng thang nwi asa khe ang. Hwnkhe naidi kama rok bahai khe kabui tongo. Bisi se kwrwi kha nukbai distance. O naidi kama ai se kau nai tong. Mo joto aste aste kama kau phiti phiti khe mo bisi kwrwi kha oro nogo sa. Nang phai nang kha mo khe nuk. Ayang lo khi nuk keha wall nuk je tongmani wall bo kwchaui thangkha. Goto 2018 o bo same mo haino gotona wngjak noni nuk hu to lwng paijak. Hai borok o no government rok no sade saka noni o jaga rok twi chini je jaga kwrwi muga kwrwi. Phaiya kho. Phaiya kho do. Hwnkhe no tabuk nini je wall nuk to already chwng nugwi tongo je thang nungjak. Ayang kisi sa ayang le tongmo, thas thangkha. Mo pura odek kak thangkha. Hinkhe bo ta ai sam bisingno thangpainai. Thangpainai ba ta. Sure bo. Ayang o naidi bera rok bo lo thangpaijak. To phuaisa kago, tei so phuaisa kago. Naidi ayang klo bo bon uklogo lo thangpaijak. Already thangpaikha boni kheto khainai rok. Hinkhe nwng bono twiwi government no ma sani muchu ning se. Government no sani muchu jaga rok pha chesta khai rwnaini bagwi haya khe chwngno ayang subidar khai rwnaini bagwi. Paka rok pha thagwi rwnaini bagwi. Side wall. Side wall. Tei rwna pha chesta khai rwkhe kok kwrwi. Hinkhe chwng nukha je kwbangma borok chini koi din swkango Solengta SDM haba nokni bwskango je forest reservation hinwi tongnai oro kwbangma jagani bagwi borok rok thang kagoj rok apply khaijak. Hinkhe chini abo thangwi jaga dokhol khainai hinkhe kwbangma borok thanglaijak. Hinkhe government omo hai jaga rokno joto borokno riyagwi, je chini Tiprasa rok je haikhe nuk huk kwrwi jaga kwrwi rokno. Hinkhe tabuk nwng nini kok khe tabuk je government no tongnai no bono kok sanai na nwng sani muchung khe hai. Nono jaga moga khwaswk di buile baireni phaiwi tongphainai rok le. je phatar hani baireni je illegal babe phainai rok bo hwnkhe kwbangma forest ni jaga rok dokhol khaiwi bo le nuk tang tongo. Hwnkhe chini Tiprasa rok le legal khe Tripura tong se ma tongya. Tongna jaga kwrwi chwng le. Chini Tiprasa rok le. He se jaga rwjiya na. He se jaga rwjiya, he se jaga maya chwng. Main jaga nukthai kwrwi tabuk kakhlai thang terkongo jaga dolasa tongnai bo joto kakhlai paikhai bro tongnai chwng. Chokha chwng school ko kasarnai wngnai joma khe soronarthi. Ma tonglaiya. Mo khe bo jaga wngkha? Duinoram Karbari. Duinoram Karbari. Suktimni Ruwajapara. Suktimni Ruwajapara. Nainai di Tiprasa nukhungni, Tiprasani jwngjalno. Ubangno no to biyang tisinai. Apra to kha tong kha yang wa khe bagla to khlai suklai la rwsini. Mala thangkhe pura thanai. O paka lai blai uyang suha bai khle khe soklai khe tlang nai. Soklai tlang nai. Ito paka ni mo. Ya, apa to harai. Miyan singe je watwi wagwi twi tomni, nini le muhasro do khoi khoti rok wngkha. Ang to lipi nuk siti nuk bo kwrwi kha pura kha kwkhwngma. Naini di no. Lipi nuk rok naran rok to nuk tong khna, miyan singe je watwi phaiyo, bahai khe kok thangkha. Ni lipi nuk ke bo side o tomni. Lipi nuk jaga go, to sikri kha to pura kha kwkhwngma. Ai no rok di to naini di. Ita hai ke pura nuk sa mangsi yo thani wngma. Ai nini, ai tma tma wa nuk rok le. Wa rok tma rok pura abo bai khe thangkhe la wa mtwi rok se khali juta nai khwnai di, tin rok tma rok kok thungjak, miya lipi nuk bo kok thungjak, tok bo je watwi phaiya nuk se mangwi nung tongo. Tei khe watwi obostha khe wng tongo. Ai nini nuk bai, hinkhe je twi kama kok phai to distance besi kwrwi kha, ai 2-3 hasuk se. Na? Hinkhe nwng o nungoni tini nini je bwkha rogo uansukmungo tma tini rogo somboboto nini nuk jora lasing de kau phino. Tini mo je hai mo hai khe twi toi tong khe no. Monok sok to tong khe to gomtani porgo se pura 2 har 3 har kok phiyo. Hinkhe mo to kwbang se nangya tini mo hai khe jodi twi to kama kok tong khe chwng argo se tong yang thane pura kok thana. Ano bo bong sunai naini di. Hinkhe nini moni badai onyo jaga rok tong? Mini bade ang to onyo jaga rok kwrwi. Jaga kwrwi na? Jaga kwrwi je mo singchani. Bagan khainai bo kwrwi, mungha bo kwrwi je mo singchani jaga kwrwi. Mo koi bosor kakha noro phaitung phaimani? Ang argo phaimani 2013 go phaimani. 2013 go na? Nwng je somoyo 2013 phaitung phai phugo mo twi bwswk hasa tongni? Mo to twi onek hasa mo bo current 11,000 line power tongo, urgo se puthi tongo, bo bai onek 30 har upre kau thai age to pura kau jema bol chum gai harungo, age mo hai jaga tongo, to nokso jaga kwrwi kha pura kau kau phai kha. Sarkar bo chwng dabi sengkha, dabi bo kuno khai phaiya sarkar bo. Akhe nwng gotobar bo je hai khe kama twi to noni nuk rok lwngwi thangjak. 2018 o. Hai bo to purani nu mo kisa khe nukjiya khe lwng thangjak, onek khoi khoti wngjak. Hai phuru nwng government ni bisingtwi bwswk rok saijo ba chubachu rok mankha? Rang mankha hai phuru chwng 6,000 mankha. 6,000. Hinkhe mairum mangjak 25 kg, hinkhe dail mangjak, thok mangjak, orgo 3 din dongno 4 din chwng sortan thangma tongbaijak. Je aswk se mangai manya. Hinkhe nini le je aswk bai puse puse ya, nini bon hai bisi khoti thangkha? Ang to bini naikhe khoti thangjak, sorkar o jaramni chwng je aswkno mankha. Chwng dabi sangbo manya hinkhe chwng to sangjak sanlai sangbo rang 6,000 mango, hinkhe mairung 25 kg mango, dail sel ta mangjak. Manya to chwng to samya, je mangjak khe mangjak ma sana. O, akhe tini rok le nini nuk bwskango je khe kama rok kau tongni, hinkhe twi rok twi tongo, somboboto lwngni pha chance tongo tini. Miya je hopung watwi wamni naini hinkhe, naini thangkha hinkhe hopung watwi wajak, tini nubo lwngni pha chance tongo. Keha se borok phai nai phaikha, khobor rok la phaikha office ni, ni tosil hintwi je hintwi borok rok je keha se phai nai phaikha. Tole ko nai phaiya kho tole. Nai phaiya kho. Oh, party ni kuno leader rok phaikha? Phaiya kho. Keha phaiya kho na? Nini bumung khe? Monmohon. Monmohon Tripura. Bo jaga wngkha mo khe? Mo khe Duinaram Khojogo. Duinaram Karbari Para. Hambai.